alang ahok pet mathaji lapen ahok pet si khai phan tu song de jimapu non bang ke tangka mekcho sia program mal ke baka tis dia no we aku mutia we asong pelotang te ali no sia we loke HSDF asong pen ke krem thap ke krem tu lapen rada phalo ke chojo rada phan ke chong thui lapen rada phan ke tham ke pachu rai lapen rada phan ke chubai alang itu masuk ke celana je phan lapen alang itu sisi kumuti lebata sisi kumuti tengta mai cari long le lapen pias kumuti le krem ta pias kumuti tengta mai cari long le dan ele kumuti le lang teng ele kumuti tengta mai cari long le lapen angton mensi central committee sorsi mai cari lap lapen angton mensi central committee si committee cerai lap lapen ladak sisi committee phanta arji thang the si ladak meeting mang bi chonghu lapen tamai klem mang chonghu lage ka chonghu a politics le bate HSD ada sombe da ko ganti program mang bi chonghu joy a budget alang pin 70-80,000 jong det amuni keceteng ini sedang ko antang done la andel HSDF ki ami aphuchi ni la tengke kopi pona pelotang ta ahu musti pi melang ta central sorti ke tiga la tengke aku muti udah le ke EPHRC ke chokche lapen alang si EPHRC ke chokche pusi alang si HSD amang patena padaning gelo apen HSD amang patena ke EPHRC apar HSD langti paling thupit lo paling palu lo labo lo dake aku muti cici lo andeng cici lo aron cici lo asona politics ke chogelang HSDF logik amhang sita hain lo ke alang bitung seminggu lo central committee lang samu assistant organizing secretary arpunang pilo ili mai lang lingi dong same nanggaharun ling damo puta nang sai hai la tong nili pato vetenta personal whatsapp ta rajan tumi phan lo sidame alang a reply dawe ni alang phan lo hola nikilo comment long si nangning ke hang ni nang sidon ukok ke anda lagi ni kena lagi cok celong lagi nanging kan naru dan jadi itu dan jadi posisi mati tak non muni bang plan lo por ke alang ko people sini phan nang turcol oh ha yes lasang thun alang cici ni ke thek pa ne ke dan mati tangka lubia cok ke lake tangka lubia aja ni si HSD ramen paklang le lake HSD ramen ke paklang ke alang tangka nami pen alang finance ke long dia munit alang phan ke nang si paglong yung program bilo tena pupu ang finance na bilang ko kini ko ano ko cepat dun bonta na finance long por ke ni phan hisan NA ate alang li rajan timo ngaphan alang li phan EPHRC tenden expel det pen alang phan kangjing so pen si ni sami ahong lo sa ni tanang long dupo nang phan ni ta nang chesong pidun po na phan rum pang pi po sinyalang phan pulo finance ke long ani mate alang alak apoisa alang finance ki long ami hobang apor udambang ki kopi posi da korkanti meeting na dota president awe deten dalatun korkanti meeting ki dedet lo HSDF ko ana din dan ne amen kan telang teni ka cepadu HSDF along ke mili helok kajab den tip abang lo lapen mili helok HSDF aja kon depak hebang